פיין, אונז האלט מיר דא די משנה דף מ"ב עמוד ב' אונטן, זענען אין די סוגיא פון פיגול, ואלו דברים שאין חייבין עליהם משום פיגול. סאו אונז ווייס מיר ביי נאו אז איינער וואס עסט פיגול איז וואס איז די הלכה? איז די אמת איז וואס אונז רופן פיגול אין די משפחה פון פיגול איז דא צוויי מינים, ס'איז דא חוץ לזמנו און חוץ למקומו. סאו אויב איינער עסט, סאו אויב די כהן בשעת איינע פון די עבודות, שחיטה, הולכה, זריקה, קבלה, האט אינזין געהאט צו עסן די קרבן חוץ למקומו, דאס מיינט אז אדער צו עסן חוץ למקומו אדער מקטיר זיין חוץ למקומו, דאס מיינט מקטיר צו זיין אינדרויסן נישט אויף די מזבח, אדער צו עסן אינדרויסן פון די פלאץ ווי מען דארף עסן, קדשים קלים דארף מען עסן אין ירושלים, און קדשי קדשים דארף מען עסן אין די עזרה. איז אויב האט ער אינזין געהאט צו עסן אדער מקטיר זיין חוץ למקומו, די הלכה איז אז דער קרבן איז פסול, די גאנצע קרבן איז פסול, אבער די אוכל איז נישט חייב כרת, איינער וואס עסט פון די פלייש. כרת איז דא אויף חוץ לזמנו, דאס מיינט אז בשעת דער כהן מאכט איינע פון די עבודות האט ער אינזין אז ער גייט אדער טון אנדערע עבודות, אדער עסן, אדער מקטיר זיין חוץ לזמנו, דאס מיינט געוויסע זאכן איז אויף היינט נאכט, מארגן, געוויסע זאכן איז ביום השלישי. פיין. איז אין די קעיס פון חוץ לזמנו, וואס דארט איז די אוכל חייב אויכעט כרת, נישט נאר די קרבן איז פסול און פיגול, נאר די אוכל איז חייב כרת. איז דא זאכן וואס אויף זיי איז נישט דא, בשעת מען טוט אן עבודה מיט זיי איז נישט חל קיין קיין פיגול. יעצט לאמיר אויסשמועסן א געוויסע נקודה דא. וואס איז, ווי אזוי ארבעט פיגול? פיגול איז ווען איך טוה אן עבודה מיט די, מיט די מתיר, יא דאס וואס מ'האט געזען, מיט די מתיר, וואס מיינט א מתיר? לאמיר רעדן פון דם, ווייל דם איז די ultimate מתיר. דם איז דאס וואס איז מתיר די פלייש אז מ'זאל עס קענען סיי חלקים פון דעם מקריב זיין אויפן מזבח, און חלקים דערפון זאל מען קענען עסן. דאס הייסט מתיר. דם אבער, ווער איז מתיר די דם? קיינער נישט. די דם איז די מתיר, ער האט נישט קיין מתיר. די פיגול, די mechanics פון פיגול איז אז בשעת ס'איז דא אן עבודה מיט די מתיר, בשעת דו טוסט די עבודה פון מיט די מתיר, דעמאלטס קענסטו שאפן א פיגול אויף די רעסט פון די קרבן. און דעמאלטס אויב איינער עסט די רעסט פון די קרבן וועט ער זיין חייב פיגול. אבער אויף די מתיר אליין איז נישט שייך קיין פיגול. meaning ער ווערט נישט פיגול. so דם איז א גוטע, דם קען נישט ווערן פיגול, די עצם דם, אפילו דו טראכסט אז דו גייסט שפריצן די דם חוץ למקומו וחוץ לזמנו, די דם ווערט נישט ווערט נישט קיין פיגול. so בשעת די קבלה האסט אינזין אז דו גייסט שפריצן אדער עסן אדער whatever, כ'ווייס נישט וואס דו גייסט טון, און חוץ לזמנו וחוץ למקומו נישטא קיין פיגול, די זעלבע זאך קמיצה. וואס איז, so האסט א מנחה, א מנחה איז א mixture פון oil מיט מעהל, וואס דאס איז. וואס whatever ס'דא כל מיני מנחות, אבער די standard מנחה איז דא א קמיצה וואס די קמיצה איז מען מקטיר אויף די מזבח, און די רעסט עסן דא עסן די כהנים לאמיר זאגן, איז די קמיצה איז מתיר די רעסט פון די מנחה פאר צו עסן. איז דעמאלטס ווען די קמיצה, so בשעת דו מאכסט א קמיצה אדער בשעת דו ביסט מולך די קמיצה, איז קען זיין כל מיני מחשבות פיגול, אז איך גיי עסן די מנחה חוץ לזמנו איך עס די מנחה חוץ למקומו. און דעמאלטס אויב איינער עסט די מנחה וועט ער זיין חייב פיגול. אבער אויב איינער עסט די קמיצה וועט ער קיינמאל נישט זיין חייב פיגול. ווייל די קמיצה איז מתיר די מנחה, און קיינער איז נישט מתיר די קמיצה, די קמיצה איז די מתיר. דאס איז די הלכה פון די משנה. אלו דברים שאין חייבין עליהם משום פיגול, הקומץ. די קומץ אליין, הקטורת, דאס איז די סתם די קטורת וואס מען ברענגט אויף די מזבח, ער נישט מתיר קיינעם, קיינער נישט מתיר אים, ער איז מתיר את עצמו כאילו, נישט דא נישט דא וואס, הלבונה, די לבונה וואס קומט מיט א מנחה בדרך כלל, איז דא לבונה. מנחת כהנים, ווען א כהן ברענגט א מנחה איז עס די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, נישט דא קיין קמיצה, די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, ממילא האט נישט קיין מתיר, ווייל ער אליין, די גאנצע package גייט ארויף די מזבח, מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת חביתין וואס די כהן גדול ברענגט יעדן טאג, וואס דאס אויך איז נישט דא קיין קמיצה, די גאנצע זאך גייט ארויף די מזבח, הדם, דאס האבן מיר פריער געשמועסט, די דם, והנסכים הבאים בפני עצמן דברי מאיר, נסכים וואס זענען באים בפני עצמן, ס'איז דא אמאל וואס איינער איז מנדב נסכים, יא, so וואס איז די זאך? ס'איז דא א מענטש איז מנדב נסכים. ס'איז דא קרבנות וואס קומט מיט נסכים. וואס דער קרבן, אויב דו ברענגסט עס, ברענגסטו מיט דעם נסכים. דארפסט ברענגען מיט דעם וויין און און מעהל. יא? so, איז אזוי. ווי ר' מאיר פארשטייט איז ווען דו ברענגסט א קרבן וואס דער קרבן קומט מיט נסכים איז דעמאלטס איז דעמאלטס די נסכים הבאים עם הזבח לויט ר' מאיר איז כאילו די זבח איז מתיר די נסכים so ער האט א מתיר און וועגן דעם איז איז יא שייך פיגול ביי ביי די נסכים הבאים עם הזבח ווייל היות די נסכים הבאים עם הזבח זענען נטפל צו די זבח און מען ברענגט ערשט די קרבן און נאכדעם די זבח, וועגן דעם כאילו די process פון די קרבן איז אויב בשעת איך מאך די קרבן האב איך געזען אז איך גיי מקטיר זיין די נסכים חוץ לזמנו חוץ למקומו, איז דעמאלטס איז יא שייך נסכים הבאים עם הזבח איז די קרבן מתיר, און ממילא איז דעמאלטס איז יא שייך לויט ר' מאיר אז פיגול ביי נסכים הבאים עם הזבח, אבער נסכים הבאים מחמת עצמם, א איינער מנדב נסכים איז יעמאלט איז גארנישט מתיר, מען גיסט די גאנצע וויין אויף די מזבח און finished. ניין, ס'איז הבאים, נסכים הבאים עם הזבח לכאורה גייט זיין אז בשעת איך ברענג די זבח האב איך אינזין אז די נסכים גיי איך מקטיר. עס קען אויך זיין אמת. פיין, דאס האט נישט קיין שייכות מיט אונזער שמועס. ניין, ווייל בדרך כלל נסכים זענען מתיר את עצמם. מען איז נישטא קיין מתיר פאר נסכים. נסכים, די גאנצע וויין גיסט מען אויף די מזבח, האט נישט קיין שייכות מיט גארנישט. יא, ס'איז דאס איז פשוט, נסכים הבאים מחמת עצמם, יא ווען די וויין, איז די וויין, וואס איז מתיר די וויין אויף די מזבח? די וויין אליין, ער האט נישט קיין מתיר, ער איז זיין אייגענע מתיר. so וועגן דעם איז נישטא קיין פיגול ביי אים ווייל ער איז זיין אייגענע מתיר. איז נסכים הבאים מחמת הזבח, איז ר' מאיר קוקט עס אן אז די זבח איז א מתיר. די חכמים דינגען זיך מיט אים, די חכמים זאגן אז אז אפילו הבאים עם הבהמה איז אויכעט בעצם, אויב דו ברענגסט לאמיר זאגן א שלמים וואס קומט מיט נסכים, יא? איז יעצט, איז יעצט די, די, דו קענסט ברענגען די קרבן היינט און די נסכים מארגן, אזוי איז די הלכה, דו מעגסט. און היות, היות דאס איז די הלכה, און ממילא איז עס נישט בעצם נטפל צו די קרבן, ס'איז זיין אייגענע זאך, אזוי אויב אזוי, איז אפילו הבאים עם הבהמה איז אויכעט זיין אייגענע מתיר, און ממילא לויט ר' מאיר, I'm sorry לויט די חכמים, איז נסכים איז קיינמאל נישט שייך קיין פיגול. okay, לוג שמן של מצורע. so א מצורע איז איינע פון די זאכן וואס מען דארף טון איז מען דארף ברענגען שמן. איז ער אויך האט נישט קיין מתיר, ער איז זיך אליין מתיר, רבי שמעון אומר ניין, אין חייבין אלא משום פיגול. איז אזוי, רבי שמעון אומר אין חייבין משום פיגול פארוואס? ווייל ער איז זיך אליין מתיר. רבי מאיר אומר חייבין אלא משום פיגול שעל ידי האשם מתירו. אז די מען קען נישט ברענגען די שמן פאר דעם וואס מען process ט די דם, און אויב אזוי איז די דם אים מתיר, איז די דם האשם, נאך מען ברענגט די דם האשם דעמאלטס קען מען ברענגען די לוג שמן, איז אויב אזוי די דם האשם איז מתיר די לוג שמן, איז אויב בשעת די קרבן האב איך אינזין צו פאטשקענען מיט די מיט די לוג שמן איז דעמאלטס קען ווערט ער פיגול ווייל ער האט א מתיר. so דאס איז די rule פון די משנה. וכל שיש לו מתירים, בין לאדם בין למזבח, חייבין אלא משום פיגול. איינער וואס ער האט א מתיר, לאמיר זאגן די חלבים, וואס די חלב גייט אויף די מזבח, אדער די בשר וואס די כהנים עסן, אדער די בשר וואס די בעלים עסן, נישט קיין חילוק וואס, any any זאך וואס אדער איז דא אכילת אדם אדער אכילת מזבח, וואס ער ווערט נתיר דורך עפעס אנדערש, למשל פלייש וואס די דם איז אים מתיר, אדער א מנחה די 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 ברויט די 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 מעהל פון די מנחה וואס די קומץ איז אים מתיר, דאס ווערט פיגול, אבער די עצם קומץ און די עצם דם ער איז נישט דא קיין ער ווערט נישט קיין פיגול. און די משנה גייט עס אויסרעדן. כל שיש לו מתירים בין לאדם ובין למזבח חייבין אלא משום פיגול, העולה, ביי קרבן עולה וואס די גאנצע זאך גייט ארויף אויף די מזבח ווי איז דא דארט מתיר איז דמה מתיר את בשרו למזבח, ועורו לכהנים, די עור גייט פאר די כהנים און די בשר גייט פאר די מזבח אבער דאס קען מען נישט טון פאר די דם, איז אויב אזוי די דם איז מתיר די עולה, עולת העוף, דמה מתיר את בשרו למזבח, חטאת העוף, דמה מתיר את בשרו לכהנים, ביי חטאת העוף די גאנצע בשר גייט פאר די כהנים, די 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 עולת העוף. די sorry, די חטאת העוף, די די פלייש גייט פאר די כהנים, און די דם איז דאס מתיר פאר די כהנים. פרים הנשרפים ונתינים הנשרפים, וואס דאס די שפריצט מען אינעווענדיג, און מען פארברענט די רעסט פון די קרבן אינדערויסן, נאר די חלבים איז מען מקטיר אויף די מזבח, איז דמן מתיר את אימורים ליקרב, אבער די חלב איז מען מקטיר אויף די מזבח, די פלייש פארברענט מען, קיינער עסט עס נישט, מען פארברענט עס אויך נישט, meaning, ס'גייט נישט אויף די מזבח, יא א עולה פארברענט מען די בהמה אויף די מזבח, פרים הנשרפים ונתינים הנשרפים פארברענט מען מחוץ למחנה. אבער די חלב איז מען מקטיר אויף די מזבח, איז ווער האט מקטיר ווער האט מתיר געווען די חלב אויף די מזבח? די דם, איז אויב אזוי שייך פיגול אפילו ביי פרים הנשרפים ונתינים הנשרפים, אויב די כהן גדול בשעת ער מאכט זיין אחת למעלה ושבע למטה האט ער אינזין אז ער גייט מקטיר זיין די חלב חוץ לזמנו, איז יעמאלט איז שייך פיגול. אבער רבי שמעון דינגט זיך, רבי שמעון אומר כל שאינו על מזבח החיצון כשלמים, אין חייבין משום פיגול. אויב די פרים ושעירים ושעירים ונשרפים איז נישט דא קיין פיגול. פארוואס? ווייל די עיקר עבודה פון די קרבן איז נישט אויף מזבח החיצון. ווייל היות די תורה מגלה די פרשה פון פיגול ביי שלמים, און א שלמים איז די זריקת הדם אויף די מזבח החיצון, איז אויב אזוי דא היות ס'איז נישט דומה, ווייל די עבודה איז נישט אויף מזבח החיצון, ס'איז אויף מזבח הפנימי, איז נישט דא קיין פיגול. okay, דאס איז געווען די משנה. אין א ווארט, וואס איז געשטאנען אין אונזער משנה? אז פיגול איז אז בשעת מען טוט אן עבודה, by the way, דארף עס אויסרעדן נאכאמאל, עס דארף זיין אן עבודה, א central עבודה, שחיטה, קבלה, הולכה זריקה, אדער די parallel עבודות ביי אנדערע, אזוי ווי ביי מנחה, איז עס די קמיצה, די לייגן אריין א כלי שרת, די הקטרה, איז אויב פון ביי די central עבודות פון וואס מען טוט מיט א מתיר, וואס מיינט א מתיר? ער איז מתיר עפעס אנדערש. ער איז מתיר די פלייש אויף די מזבח, ער איז מתיר די פלייש פאר די כהנים, ער איז מתיר די עור פאר די כהנים, יהיה מה שיהיה. ער איז מתיר עפעס אנדערש, יעמאלט קען בשעת די עבודה איז דא א מחשבה חוץ לזמנו, איז דעמאלטס קען קענסטו פסל'ען רעסט פון די קרבן, און חוץ פון עס פסל'ען קענסטו קענסטו עס מאכן פיגול. אבער אבער די מתיר אליין. די מתיר אליין איז נישט איז נישט susceptible צו פיגול, ער קען נישט ווערן פיגול, ער קען ווערן פסול, ער קען נישט ווערן פיגול. פיין. יעצט אזוי. by the way, ער גייט ווערן פסול. ער ווערט פסול, יא? גראדע, איך בין נישט זיכער. נאכאמאל, ער ווערט פסול. פסול ווערט ער זיכער. אויב מ'האט אינזין בשעת, נאכאמאל, וואס גייט דא זיין די מחשבה? אוודאי ווערט עס פסול, כ'מיין נאכאמאל, ער מאכט א קמיצה, על מנת צו עסן די מנחה חוץ לזמנו. איז פשוט אז די קמיצה ווערט פסול, אבער עס ווערט נישט פיגול. אויב איינער עסט האט ער נישט קיין כרת. ס'איז פסול ווייל ווייל די גאנצע קרבן איז פיגול. און מ'קען נישט מקטיר זיין אויף די מזבח. meaning מ'טאר נישט. דאס איז בעצם די די גמרא וואס מ'גייט דא זעהן. דאס איז אביסל אינטערעסאנטע הלכה, לאמיר זעהן. אמר. גערעכט, דם איז עכט טאר מען נישט עסן anyway, און דם איז anyway כרת. יא, אבער פיין. וואס וואלסטו אויפגעטון מיט דם ווערן פיגול? כ'ווייס איך קען נישט אלע כללים אין דעם. okay לאמיר זעהן. אמר עולא. קומץ פיגול שהעלה על גבי המזבח. פקע פיגולו ממנו. ס'איז א אינטערעסאנטע הלכה. און די גמרא יעצט פאר די נעקסטע שטיק צייט וועט פרובירן צו פארשטיין וואס די הלכה מיינט. און ער זאגט אז אויב מ'איז מקטיר די קומץ פיגול, so א כהן האט געמאכט קומץ, ער האט געמאכט א קמיצה, מיט א מחשבה חוץ לזמנו. so וואס איז די הלכה? די גאנצע מנחה איז געווארן פיגול. און איינער וואס עסט די מנחה איז חייב כרת. right? אזוי איז די הלכה. איינער וואס עסט די קמיצה by the way וואס איז די הלכה? וואס איז די הלכה? איז נישט חייב כרת. דאס האבן מיר יעצט געלערנט אין די משנה. beautiful. זאגט ער אז אויב די קמיצה קומט אן צום מזבח, יעמאלט איז עס איז ווערט עס אויס פיגול. וואס מיינט דאס? און ער האט א קל וחומר אויך, ער זאגט אזוי, אם אחרים מביאין לידי פיגול, אויב די קמיצה האט קען ברענגען אנדערע לידי פיגול, הוא עצמו לא כל שכן, זאל ער נישט אליין זיין פיגול? זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, דו רעדסט נישט די זאך, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. נאכאמאל, וואס האסטו געזאגט? וואס איז דיין הלכה? דיין הלכה איז געווען אז די קומץ פיגול וואס איז אנגעקומען צו די מזבח, וואס מען האט אריינגעווארפן אין די פייער און מען האט עס געברענגט צו די מזבח, ווערט עס אויס פיגול. פארוואס ווערט, וואס, פיין, okay, I don't know וואס דאס מיינט, אבער okay, ס'ווערט אויס פיגול אויב עס קומט אן צו די מזבח, און ער מאכט א קל וחומר, וואס איז די קל וחומר? אז אויב די קמיצה האט די power צו מאכן די רעסט פון די מנחה פיגול, איז אוודאי ער אליין ווערט פיגול. איז דיין קל וחומר זאגט פונקט פארקערט, אז מען זאל עס נישט ברענגען צו די מזבח. זאגט די גמרא מאי משמע? מאי קאמר? לכאורה זאגסט דאך פונקט פארקערט, זאגסט א סיבה פארוואס, meaning אז אויב די קמיצה קען מאכן יענץ פיגול איז אוודאי זאל ער אליין זיין פיגול, און אויב איז אליין פיגול אוודאי טאר מען אים נישט ברענגען אויף די מזבח, איז אויב אזוי פארקערט דיין קל וחומר you're shooting yourself in the foot. זאגט די גמרא אזוי, מאי קאמר הכי קאמר, אם אינו מתקבל, היאך מביא אחרים לידי פיגול. ער זאגט א געוואלדיגע חשבון, ער זאגט אזוי, אויב ווען אויב גייסטו אים נישט ברענגען צו די מזבח. הא? ער מאכט אזא חשבון, ער זאגט אזוי, ווען ווען איינער, אויב מ'איז מקטיר א קמיצה פון פיגול אויף די מזבח, יא, סאו מ'קען עס אנקוקן צוויי וועגן, כ'קען עס אנקוקן אז היות די קמיצה איז פסול, פארוואס איז עס פסול? ווייל ס'איז פיגול. יא די קמיצה איז פיגול, meaning ס'איז נישט פיגול חייבים אויף כרת, אבער מ'קען נישט ברענגען די קמיצה אויף די מזבח לכאורה, right? זאגט עולא אבער, אויב די קמיצה קומט נישט אן אויף די מזבח, קומט נישט, איך זאג, אויב אין א קעי, אויב די קמיצה, מ'רעכנט עס נישט כ, מ'קען עס נישט מקטיר זיין, יא? ווייל, ווייל ער איז נישט קיין כשר'ע קמיצה, אויב איך גיי דאס זאגן, דעמאלטס גייט די הלכה זיין אז די רעסט פון די מנחה גייט נישט זיין פיגול. ווייל ווען ווערט א מנחה פיגול? א מנחה ווערט נישט פיגול ווען מען מאכט קמיצה. קמיצה איז נישט גענוג. so איך האב געמאכט א קמיצה חוץ לזמנה. און יעצט האב איך געווארפן די קמיצה אין garbage. פארוואס? ווייל די גאנצע, ווייל די גאנצע, ווייל ס'איז פיגול. און איז די הלכה איז אז איינער עסט פון די מנחה איז נישט חייב, איז נישט חייב כרת. פארוואס? ווייל ביסט נאר חייב כרת ווען מ'האט געפראסעסט עד שיקריב כל כל המתיר. און אויב ס'איז נישט אנגעקומען צו א מצב, אויב אויב דו זאגסט אז ווען איינער איז מקטיר א קמיצת פיגול איז גארנישט געשען ווייל ס'איז פסול, איז דעמאלטס קיין איז נישט דא אזא מציאות פון פיגול ביי א מנחה. איז זאגט זאגט עולא אז אויב גייסט צוריק אריין צו די קל וחומר, ס'איז נישט פונקט א קל וחומר אבער ער זאגט אם אחרים מביא לידי פיגול, אויב ברענגט ער די רעסט פון די מנחה לידי פיגול איז הוא עצמו לא כל שכן, איז ער אליין, ס'מוז זיין אז דו דארפסט אים קענען מקטיר זיין ווייל אויב דו ביסט אים נישט מקטיר גייט ער נישט ברענגען די רעסט, גייט נישט זיין קיין מציאות פון אחרים מביא לידי פיגול. דאס איז וואס ער זאגט. okay. so, ס'sound אז מ'דארף קענען מקטיר זיין די קמיצה אויף די מזבח. און און מ'איז עס מקטיר איז עס כאילו, ס'איז okay עס מקטיר צו זיין. לאמיר זען וואס דא שטייט. זאג מיר הכי קאמר, אם אינו מתקבל, היאך מביא לידי אחרים לידי פיגול. זאגט ער okay, פיין, so איך בין מסכים. איך בין מסכים אז בעצם א קמיצה וואס האט געמאכט די רעסט פון די מנחה פיגול, איז יעצט ווען ס'קומט, קען מען מקטיר, בעצם קען מען מקטיר זיין די קמיצה אויף די מזבח, און ס'איז legitimate. יא, ווייל אויב ס'איז נישט legitimate איז דא נישט געווען קיין legitimate הקטרה, אויב ס'איז געווען קיין legitimate הקטרה איז די רעסט פון די קרבן נישט קיין פיגול. און ממילא מוז זיין אז דאס איז א legitimate הקטרה. זאגט די גמרא, מאי קא משמע לן? וואס מיינסטו צו זאגן? דאי דאין חייבין אדם משום פיגול, אז אויב איינער עסט א קמיצה וואס מ'איז מקטיר אויף די מזבח, אז ס'איז נישט דא אויף דעם קיין פיגול, נו, דאס איז די הלכה פון אונז משנה. תנינא אלו דברים שאין חייבין אדם משום פיגול, הקומץ והקטורת והלבונה מרחת כהנים מרחת כהנים משיח מרחת נסכים והדם. meaning, די גמרא, די גמרא מוטשעט זיך אביסל צו פארשטיין, וואס האסטו מיך דא יעצט געזאגט? מיר ס'sound ווי א גרויסע חידוש אין אנהייב, אז זאגסט אז די קמיצה, למעשה איז די קמיצה איז פקע פיגולו ממנו, ס'האט נישט קיין שם פיגול, ס'האט נישט קיין שם פיגול אז מ'קען עס מקטיר זיין. meaning אפילו א קמיצה וואס ער האט געמאכט א גאנצע קרבן פיגול יעצט, ער אליין פקע פיגולו ממנו, ער איז נישט קיין פיגול. זאגט די גמרא, וואס מיינסטו צו זאגן אז ס'נישט דא אויף דעם קיין שם פיגול? דאס איז די הלכה פון די משנה. וואס איז וואס איז נוגע צו ס'איז פיגול אדער נישט? אויב איינער עסט איז עס חייב כרת. אויב איינער איז חייב כרת, יא מזבח, נישט מזבח, ס'האט גארנישט מיט מזבח. איינער וואס עסט די קומץ, די קמיצה אפילו פאר ס'איז אנגעקומען צום מזבח האט אויך נישט קיין כרת. נישטא קיין כרת אויף די קומץ. איי וואס וועסטו מיך זאגן? דאם עלו לא ירדו, אז אויב מ'האט, איז פשט אזוי, אז דאס בעצם לכתחילה זאל מען עס נישט מקריב זיין אויף די מזבח, און באמת אויב איינער עסט עס האט ער anyway נישט קיין פיגול, אבער די הלכה איז אז אויב דער קומץ made its way onto די מזבח זאל מען אים מקטיר זיין. זאגט די גמרא דאס איז נישט unique צו די קומץ, ס'איז נישט unique צו פיגול, ס'איז די הלכה איז אייביג אזוי, יעדע פסול'ע קרבן וואס קומט אן אין די מזבח, אויב ס'איז ארויפגעגאנגען אויף די מזבח, איז האט די מזבח עס מקדש געווען. און ס'קען, מ'קען עס מקטיר זיין. זאגט די גמרא, וואס איז די חידוש אלא דאם עלו לא ירדו, תנינא, הלן, איינער וואס איז פסול געווארן בלינה, יא, א קרבן ווערט פסול אויב ס'נעכטיגט איבער, והיוצא ס'גייט ארויס פון די עזרה, והטמא ס'ווערט טמא, ושנשחטו את זמנו מחוץ למקומו, און אויב ס'פיגול, אם עלו לא ירדו. איז די ווייטער אפענע משניות, איך דארף נישט צוקומען צו עולא'ס הלכה. ואלא, עס מיך זאגן נאך א חידוש, עס מיך זאגן אז נישט נאר אם עלו לא אז אז אם עלו לא ירדו. ביסט גערעכט, דאס דארף מען נישט עולא'ס הלכה. אבער איך גיי דיך זאגן אז אם ירדו יעלו, אז אויב ס'איז אראפ, מיינט ס'איז ארויף, און ס'איז צוריק אראפ. זאגט עולא אז א קומץ וואס איז אנגעקומען צו די מזבח און ס'איז אראפגעפאלן לאמיר זאגן, ברענגט מען עס צוריק ארויף. זאגט ער ס'איז נישט אמת. הא נמי תנינא אז די הלכה איז נישט אזוי. אז כשם שהם עלו לא ירדו, כך אם ירדו לא יעלו. איז די הלכה איז ביי אלע פסילים, און איינע פון זיי איז חוץ לזמנו חוץ למקומו, איז די הלכה איז אזוי, אם עלו אויב ס'איז אויף די מזבח לא ירדו זאל מען נישט אראפ נעמען און מ'זאל עס מקטיר זיין, אבער אויב ס'איז אראפגעפאלן, וואס די הלכה? לא יעלו. איז אויב אזוי דאס קען נישט זיין עולא'ס הלכה אז אויב די קמיצה איז ארויף און ס'איז צוריק אראפ איז די הלכה מ'זאל עס צוריק ארויף נעמען. ס'איז נישט אמת, ס'שטייט בפירוש אז חוץ לזמנו חוץ למקומו וואס איז וואס איז ירדו לא יעלו. איז אויב אזוי וואס וויל עולא מיט די הלכה? עולא זאגט זייער א fancy הלכה אז א קומץ שנתפגלה איז איז וואס מ'האט געמאכט פקע פגולו ממנו. וואס איז פקע פגולו ממנו? אויב א אוכל חייב כרת, א אוכל איז anyway נישט חייב כרת אויף קמיצה, ס'האט גארנישט צו טון מיט אנקומען צום מזבח יא אנקומען צום מזבח. איינס לאמיך וועלן זאגן אז עלו לא ירדו ס'איז נישט unique צו קמיצה, ס'איז דא אפענע משנה וואס זאגט שוין די הלכה. ווילסטו זאגן אז אם ירדו יעלו ס'איז נישט אמת, ס'דא אפענע משנה וואס זאגט אז נישט אזוי. לגבי וואס איז פקע פגולו ממנו? גמרא לא צריכא, שמשלה בעין העיר. אז אויב די קמיצה מה שהיה אזוי, די קמיצה האט מען ארויפגעברענגט אויף די מזבח, און די מזבח האט שוין אריין געברענט אביסל אין דעם קרבן, אין דעם קמיצה, איז שוין שווארץ געווארן לאמיר זאגן, so ער האט שוין אנגעהויבן ברענען, יעצט איז ער אראפגעפאלן פון די מזבח, איז די הלכה איז אז אפילו בדרך כלל איז די הלכה אז אם ירדו לא יעלו, דא וועט די הלכה זיין אז אויב שמשלה בהן האור איז דעמאלטס יעלו. פארוואס? ווייל דעמאלטס איז ער שוין געווארן לחם פון די מזבח, און ממילא ער באלאנגט שוין אויף די מזבח, און דאס זאגט עולא. אז איינמאל ער איז ארויף אויף די מזבח און ער איז שוין בעצם processed געווארן to some point דורך די פייער, איז דעמאלטס אפילו ירדו יעלו. זאגט די גמרא, דאס דארף איך אויך נישט, הא נמי אמרה עולא חדא זימנא, עולא האט שוין געזאגט די הלכה אנדערע מאל. דאמר עולא לא שנו די הלכה אז ביי די אז א פסל, לאמיר זאגן סתם א פסל, א א א א די בהמה, א חלק פון א בהמה, איינער געברענגט א קרבן עולה, און דער קרבן עולה איז געווען פיגול, און איז אין אין חוץ לזמנו, וואס איז די הלכה? מ'טאר עס נישט מקריב זיין אויף די מזבח, מ'האט עס ארויף געברענגט אויף די מזבח, וואס איז די הלכה? דארף מען עס מקטיר זיין, וואס אויב ס'וואלט יעצט אראפגעפאלן? לא יעלו. זאגט עולא אבער, לא שנו די הלכה אז לא יעלו, א פיס פון א קרבן עולה, אלא שלא משלה בהן האור, אבל משלה בהן האור יעלו. איז אויב אזוי, וואס דארף עולא דא זאגן עפעס א נייע הלכה פון פקע פגולו ממנו, ס'איז א universal הלכה וואס איז אייביג נוגע יעדע מאל א פסול'ע זאך וואס בדרך כלל אם ירדו לא יעלו, משלה בהן האור יעלו. זאגט די גמרא ניין, מ'דארף עס זאגן נאך א חידוש ביי מנחה, פארוואס? מהו דתימא הני מילי אבר דמכבר, א פיס איז איין גרויסע פיס, יעצט די פיס איז משלה בהן האור, איז אויב די פייער האט שוין אריינגעברענט אין דעם פיס, איז יעצט דאס איז שוין לחם מזבח, איז דעמאלטס איז דעמאלטס קען מען עס צוריק לייגן, ווייל דעמאלטס איז פקע די פתיל און דאס איז שוין דאס, אבער אבל קומץ דמיפרס, אימא לא, א קומץ איז נישט שייך צו זאגן בעצם אז משלה בהן האור. ווייל ס'איז powder, פארוואס? ווייל ס'איז דאך מעהל, יא? so וואס איז משלה בהן האור? זענען נישט בעצם connected, יא? meaning דו קענסט אראפ רייב אראפ די outer layer וואס משלה בהן האור, יענץ טאקע לחם מזבח, לייג יענץ צוריק און די רעסט וועל איך ווארפן אין garbage. נאר זאגט עולא ניין, זאגט עולא אז משלה בהן האור אין די אין די קומץ איז דעמאלט די גאנצע קומץ אפילו עס איז נישט בעצם מוכבר, אפילו אויך די הלכה איז זאגט פקע פגולו ממנו, ס'האט שוין נישט קיין פתיל, ס'האט שוין נישט קיין פיגול, ס'איז לחם מזבח, און מ'קען עס צוריק לייגן אויף די מזבח. יא, וואס איז א חילוק? so וואס איז א חילוק? ס'איז נישט בעצם אבער איין זאך, ס'איז נישט ווי א פיס, ס'איז נישט בעצם איין זאך. דאס איז מען דאך מסביר געווען, דאס איז. אבער אבער עולא מוז זאגן אז מען דארף עס קענען צוריק לייגן ווייל אויב מען לייגט עס נישט צוריק זייער גוט איז אז ס'מוז זיין יעצט זאגט אזוי אז וואס עולא זאגט אין די קל וחומר איז אז ס'מוז זיין אז אז אם ירדו יעלו פארוואס ווייל היות די איינציגסטע וועג פאר פאר מנחה צו ווערן פיגול איז אויב מ'איז מקטיר די גאנצע. די די אז אז די פייער עסט בעצם אויף די קומץ, ס'איז נישט גענוג עס זאל סתם סיערן די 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 זאך פון אינדערויסן, ס'דארף עס ס'דארף ס'דארף זיין א גאנצע אכילה, און ממילא מוז זיין אז מ'דארף קענען מקטיר זיין די גאנצע די גאנצע די גאנצע זאך. יא. אמר רב אחאי, הלכך, וועגן די הלכה וואס עולא זאגט אז ס'הייסט כאילו ס'איז יא מחובר, האי קומץ פיגול דפלגיה מחית אארעא ופלגיה אסקיה אמערכה ומשלא בעיר מסקינן ליה לקולא לכתחילה. מורא'דיגע פלא פון א הלכה, אבער ס'איז די לאדזשיקל עקסטענשאן פון וואס ער זאגט. ער זאגט אזוי, וואס איז מיט א קומץ? וואס די קומץ האט מען גענומען, איז פיגול לאמיר זאגן, און האלב דערפון האט מען ארויפגענומען די מזבח. איז די הלכה איז אז יעצט קענסטו נעמען די אנדערע האלב און ארויפלייגן אויף די מזבח, ארויפנעמען אויף די מזבח, לכתחילה. פארוואס? ווייל ווייל טעקניקלי יעדע מאל די ווייל עולא'ס קעיס איז נישט אנדערש, ווייל עולא'ס קעיס, וואס איז עולא'ס קעיס? אז דא איז געווען א שטיקל קומץ וואס איז נישט מוחבר, יא ס'איז מופרז, דאס מיינט בעצם טעקניקלי ווען דאס איז אראפגעפאלן פון די מזבח איז איז ניינטי פערסענט פון די קמיצה וואס איז אראפגעפאלן פון די מזבח פארוואס מעג איך עס צוריק ארויפלייגן? נישט ווייל עלה. די סיבה וואס איך גיי אים יעצט צוריק ארויפברענגען איז נישט ווייל ער איז שוין געווען אויף די מזבח, ווייל די הלכה איז כשם שהם עלו לא ירדו כך אם ירדו לא יעלו. איז פארוואס מעג איך ארויפלייגן צוריק ניינטי פערסענט? איך מעג צוריק ארויפלייגן ניינטי פערסענט ווייל די קמיצה איז שוין משלה בעין העיר. און אויב אויב אזוי איז אפילו איך האב נאר ארויפגעברענגט האלב פון די קמיצה, און ס'איז משלה בעין העיר אויף יענע האלב, איז קען איך צוריק קען איך ארויפנעמען יענע האלב, ווייל די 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 קמיצה איז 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 משלה בעין העיר, ס'איז איין קמיצה, מיינונג אזוי, ס'איז א קמיצה וואס איך האב צוטיילט אין האלב. איז אויב ווען ס'איז אראפגעפאלן קען איך ארויף צוריק נעמען ניינטי פערסענט, וואס בעצם האט נישט קיין ביזנעס צו זיין אויף די מזבח, און פארקערט און די הלכה איז אז לא יעלו, און די איינציגסטע סיבה פארוואס פארוואס יא יעלו איז ווייל משלה העיר ביי צען פערסענט וואס איז נישט קאנעקטעד אפילו, מינינג ס'איז קיינמאל נישט קאנעקטעד, נאר היות די פסול'ע קמיצה איז שוין משלה בעין העיר, און ממילא זאגט עולא אז מ'קען מקטיר זיין די גאנצע, אזוי איז נישט קיין חילוק צו די האלב איז יא ארויף אדער נישט ארויף, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. פיין. אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, הפיגול והנותר והטמא שהעלן לגבי המזבח, פקע איסור מהם. סאו דא זאגט ער אזא הלכה, אז מען האט ארויפגעברענגט פיגול נותר און טמא, יא? וואס איז די אלע זאכן איז איינער וואס עסט עס איז חייב כרת, רייט? איינער וואס עסט פיגול נותר אדער טמא איז חייב כרת. איינמאל עס איז ארויף אויף די מזבח איז געענדיגט, ס'איז אויס. פקע איסור מהם, איינער וואס עסט עס יעצט איז נישט חייב כרת. זאג מיר איך פארשטיי נישט וואס דאס מיינט. אמר רב חסדא, מרא דיחי. יא, רשי זאגט בעל השמועה הזאת, מורינו ורבינו. מזבח מקווה טהרה? כ'פארשטיי נישט, מזבח איז עפעס א מקווה? דאס איז א טמא, דאס איז א שטיקל קדשים וואס איז טמא. איינער וואס עסט עס איז חייב כרת. ס'איז ארויף אויף די מזבח, זאגסטו יעצט אז איינער וואס עסט עס איז נישט חייב כרת. ס'איז געווארן, וואס איז יעצט געשען? זאג מיר, זיי מיר מסביר וואס איז דא געשען? פארוואס? ס'איז עפעס א מקווה? ס'איז געווארן טהור יעצט? ווי, וואס איז די מעקאניזם? וויאזוי ארבעט עס? אמר רב זירא, שמשלה בעין העיר. אז משלה בעין העיר. היות משלה בעין העיר, איז דעמאלטס, די ווארט איז נישט מקווה. די ווארט איז אז יעצט האט זיך געטוישט די מציאות פון די שטיקל פלייש. ביז יעצט איז די פלייש געווען טמא'נע קדשים, טמא'נע קדשים איינער וואס עסט עס איז חייב כרת, יעצט איז דאס געווארן א לחם מזבח, פיניש, די רגע וואס משלה בעין העיר איז עס שוין געווארן כאילו לחם פון די מזבח, און דאס איז שוין נישט, שוין א אנדערע מציאות, א אנדערע מין זאך. זאגט די גמרא איז דא אזאן אפשן? מתיב רב יצחק בר ביסנא, אחרים אומרים, אונז גיימיר זען די ברייתא אביסל באריכות אין נאך אפאר מינוט, ביז מנין קומט אן, שטייט אין די ברייתא אזוי וטומאתו עליו, וויאזוי ווייס איך אז דער פסוק רעדט, דער פסוק רעדט פון א טמא'נעם מענטש וואס עסט טהור'ע קדשים, פון דעם רעדט דער פסוק, וויאזוי ווייסט מען, אפשר רעדט עס פון א א טהור'ע מענטש וואס עסט טמא'נע, אפשר רעדט מען פון א טהור'ע מענטש, איז דא טומאת גוף און טומאת בשר, סאו אונז וויל מען מוכיח זיין אז דער פסוק רעדט בטומאת הגוף. דאס מיינט אז די אז די מענטש איז טמא. די גמרא ווער זאגט? ווייל שטייט וטומאתו עליו, די טומאה איז אויף אים, איז די טומאה אויף אים קען מיינען אויף די בשר אדער אויף די מענטש. זאגט די גמרא, זאגט אחרים, וטומאתו עליו, מי שטומאתו פורחת ממנו. ס'איז משמע אז די טומאה זיצט אויף אים, אבער די טומאה איז נישט אינהערענט צו אים. פשט איז אז די טומאה קען אראפגיין. יצא בשר שאין טומאתו פורחת ממנו. די בשר, די טומאה קען נישט אראפגיין, די טומאה איז בלייבט, איינמאל איינמאל בשר ווערט טמא, איז די טומאה סטאק צו דעם. איז ממילא טומאתו עליו איז משמע א טומאה וואס קען אראפגיין און ארויפגיין, און דאס מוז זיין אויף די מענטש ווייל א מענטש קען טהור ווערן. נו, ואם איתא אויב די הלכה איז אמת אז טומאה וואס גייט ארויף די מזבח איז משלה בעין העיר, איז די הלכה אז די טומאה איז יא פורחת ממנו, איז אויב אזוי אפילו טומאת בשר איז אויכעט פורחת, הרי טומאתו טומאה פורחת ממנו על ידי האור. ניין ניין, די אחרים זאגן אז וויאזוי ווייס איך אז די פסוק רעדט בטומאת גוף, ווייל ס'איז אזא מין טומאה וואס קען זיין פורחת, און טומאת בשר איז נישט פורחת, אבער דו זאגסט יעצט אז טומאתו איז יא פורחת, טומאת בשר וואס, בסדר, אונז רעדן פון די option, אז ס'מוז זיין א option אז טומאה, און אונז האבן יעצט established אז ביי בשר איז אויך טומאה פורחת דורך דעם וואס משלה בן עיר. אמר רבא, על ידי מקווה קאמרינן, אז די פסוק מיינט צו זאגן אז טומאתו פורחת על ידי מקווה, זאגט די גמרא, מידי מקווה כתיב, שטייט עפעס מקווה אין די פסוק, איז וואס מיינט דאס? אלא אמר רב פפא, בבשר שלמים עסקינן, דלא חזי להקרבה, אז די פסוק רעדט פון די בשר פון א שלמים, יעצט בשר פון א שלמים איז באלאנגט נישט אויף די מזבח, האט נישט צו זוכן דארט, בשר פון די שלמים עסן די בעלים, איז אויב אזוי די די הלכה אז משלה בן העיר ווערט לחם פון די מזבח און דאס טוישט די מציאות און ס'איז מפקיע די שם פיגול, דאס איז נאר ביי עפעס וואס באלאנגט אויף די מזבח, אבער עפעס וואס באלאנגט נישט אויף די מזבח האט נישט די דין, און ממילא היות די פסוק די subject פון די פסוק איז בשר שלמים ממילא בשר שלמים ווערט טאקע נישט משלה בן העיר גייט נישט העלפן, און ממילא דאס איז beautiful, דאס איז טאקע נישט טומאתו פורחת ממנו, בשר שלמים ווערט טאקע נישט, איז נישט דא קיין טומאתו פורחת, רב הונא אמר, א אנדערע תירוץ, וטומאתו עליו, מי שטומאה פורחת ממנו כשהוא שלם, עליו, אז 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 ווען אז אין די situation יעצט וואס ער איז, איז די טומאה קען ארויפגיין און אראפגיין. יצא בשר, שאין טומאה פורחת כשהוא שלם אלא כשהוא חסר, די איינציגסטע וועג ווי אזוי די טומאה איז פורח פון די בשר איז אויב די בשר איז נישט אין די זעלבע state, משלה בן העיר, משלה בן העיר האט אים אפגעברענט, און ממילא איז איז יצא די איז איז אויב אזוי beautiful איז פיין. לאמיר גיין ווייטער אונז האבן דאך עניוועי נישט קיין מנין. גופא. אונז גיימיר צו די ברייתא וואס discuss ט די פסוק. again, און מ'גייט זעהן ווי אזוי establish ט די ברייתא, ס'איז דא דא א פסוק. לאמיר געבן א קליינע פיצי הקדמה, און דעמאלטס וועט פארן פיר מהלכים אין די ברייתא, ס'וועט נישט נעמען צו לאנג. ס'איז דא א פסוק וואס רעדט פון די סוגיא אז איינער וואס עסט טמא'נע קדשים איז חייב כרת. די שאלה איז דא טומאת הגוף און טומאת בשר. וואס מיינט טומאת הגוף טומאת בשר? טומאת הגוף מיינט ווען א ווען א זב לאמיר זאגן עסט טהור'ע קדשים, טומאת בשר מיינט ווען א טהור'ע מענטש עסט קדשים וואס א זב האט געטאטשט. okay? so דאס איז צוויי אנדערע, דאס איז טומאת הגוף דאס איז טומאת בשר. און די פסוק וויל establish, די גמרא דא, די ברייתא וויל establish ן אז די פסוק וואס רעדט פון די חיוב כרת רעדט פון א טמא שאכל את הקודש. דאס מיינט טומאת הגוף און נישט טומאת, נישט נאר טומאת בשר. מיינט טומאת בשר איז א פסוק פריער. די פסוק רעדט פון טומאת טומאת הגוף. און וויאזוי גייט מען דאס establish ן? גופא, וטומאתו עליו בטומאת הגוף הכתוב מדבר. אתה אומר בטומאת הגוף טומאת הגוף או אינו אלא בטומאת בשר. אפשר איז נישטא אזא איסור פון טומאת הגוף. אפשר די איינציגסטע איסור, אפשר די איינציגסטע כרת איז ווען א טהור'ע מענטש עסט טמא'נע קדשים. אבער ווען איינער עסט טהור'ע קדשים איז נישטא קיין כרת. מיינט אפילו א טמא'נע מענטש אבער ער עסט טהור'ע קדשים איז נישטא קיין כרת. גמרא ניין, נעם מכאן טומאתו ונעם להלן טומאתו. טומאתו דארט רעדט פון א טמא'נע מענטש וואס איז אריין אין די עזרה, דארט מה להלן, אזוי ווי דארט רעדט מען בטומאת הגוף אז א טמא'נע מענטש גייט אריין אין די בית המקדש, הכתוב מדבר, אף כאן, בטומאת הגוף הכתוב מדבר, א גזירה שווה, טומאתו טומאתו, איז דארט רעדט מען זיכער פון טומאת הגוף, מען רעדט פון א טמא'נע מענטש וואס גייט אריין אין די בית המקדש, דארט איז זיכער א טומאת הגוף, איז אויב אזוי דא אויך רעדט מען פון טומאת הגוף. רבי יוסי אומר, הואיל ונאמרו קדשים בלשון רבים, א שלמים איז א לשון רבים, ונאמרה טומאה בלשון יחיד, איז בטומאת הגוף הכתוב מדבר. ס'מוז זיין אז וטומאתו עליו, עליו איז א לשון יחיד. יא, עליו, נישט עליהם. שלמים איז א לשון רבים. יא, שלמים. איז אויב דער פסוק וואלט גערעדט פון די שלמים, וואלט געשטאנען וטומאתו עליהם. אז די שלמים איז טמא. אבער פון דעם האט דער פסוק גערעדט טומאתו. וואס? דאס איז די נעקסטע זאך. יא, בסדר. אבער אויב אויב מען רעדט פון די בשר פון די שלמים, על כל פנים, איך ווייס נישט, קען זיין ס'איז דא, פיין, דאס איז מהלך number two, מהלך number three איז רבי אומר, ואכל, בטומאת הגוף הכתוב מדבר, שטייט ואכל מוז זיין אז מ'רעדט פון בטומאת הגוף, וויאזוי איך ווייס דאס איז די גמרא זאגט מיר שפעטער, אחרים אומרים וטומאתו עליו מי שטומאה פורחת ממנו יצא בשר שאין טומאה פורחת ממנו, וואס דאס האבן מיר שוין געזען וואס דאס מיינט. okay, פיר מהלכים again, וויאזוי די גמרא די ברייתא established אז די פסוק וטומאתו עליו ונכרתה רעדט פון טומאת הגוף און נישט פון טומאת בשר, אדער וועגן. טומאתו עליו טומאה פורחת ממנו וואס דאס האבן מיר געזען, רבי וואס מען גייט שוין מסביר זיין, און די אנדערע צוויי מהלכים איז אדער לשון יחיד לשון רבים, און די ערשטע איז געווען א גזירה שווה. אמר מר, רבי אומר ואכל בטומאת הגוף הכתוב מדבר, מאי משמע? ווי זעסטו פון ואכל אז מען רעדט בטומאת הגוף? אמר רבא, כל קרא דלא מפרש ליה רבי יצחק בר אבדימי בר אבידמי וכל מתניתא דלא מפרש ליה זעירי לא מפרשא. יעדע פסוק וואס רבי יצחק בר אבדימי איז נישט מסביר, און יעדע ברייתא וואס זעירי איז נישט מסביר, קען מען נישט פארשטיין. די איינער וואס האט זיי נישט געהערט מסביר זיין א פסוק אדער א ברייתא, נעווער הערד עניטינג אין היז לייף. נו. סאו אונז גיימער אונז גיימער זעהן די פסוק וואס ער איז מסביר, די ברייתא דאס וועלן מיר זעהן מארגן. איז וואס איז די פסוק? וואס איז די פסוק? הכי אמר רבי יצחק בר אבדימי, הואיל ופתח הכתוב בלשון נקבה וסיים בלשון נקבה, ולשון זכר באמצע, בטומאת הגוף הכתוב מדבר, וועסט אריינקוקן אין די פסוק, די פסוק הייבט אן בלשון נקבה, שטייט נפש כי תיגע, וואס דאס איז א לשון נקבה, און די סוף פון די פסוק איז ונכרתה הנפש ההיא, ווידער א לשון נקבה, ונכרתה הנפש ההיא. איז אבער אינמיטן שטייט ואכל, ואכל איז בטומאת, איז ואכל איז בעצם איז אקעי, נו, ואכל איז א לשון זכר, איז איז וועגן דעם קען טומאתו ארויף גיין אויף אים, ווייל טומאתו עליו, וואס דאס איז ווידער א לשון זכר, יא? וואס? יא, אבער איז וטומאתו עליו, וטומאתו עליו איז היות ואכל, פשט אזוי, ווען ס'וואלט נישט געשטאנען ואכל וואלט אונז געהאט א גרויסע פראבלעם. ווען ס'וואלט נישט געשטאנען ואכל וואלט איך געזאגט אז ס'קען נישט רעדן פון די מענטש, ווייל די מענטש איז תיגע און די מענטש איז נכרתה הנפש ההיא, וואס ביידע זענען לשון נקבה. און אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די צוויי וואלט איך נישט געקענט מאכן די קעיס אז די פסוק אז רעדט פון טומאת הגוף, ס'וואלט געדארפט רעדן פון טומאת בשר. אבער מיט דעם וואס עס שטייט ואכל, וואס ואכל רעדט זיכער פון די מענטש, און ער רופט די מענטש א לשון זכר, אבער עס קען זיין טומאתו עליו רעדט אויך פון די מענטש, און ממילא גארדזשעס ביוטיפול, דאס איז די פסוק וואס רבי יצחק בר אבדימי איז מסביר, און די ברייתא מיר זעהן מארגן, און דאס איז גארדזשעס.